ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي جعلنا خير الأمة. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة، أما بعد. أصحاب الفضيلة، sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para ustad, tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, langkong-langkong yang kita muliakan, yang kita ta'zimi bersama, salèrana sè molja pengasuh otabâ pembina Majlis Shalawat Dzikrul Husnaini, Husnani, Dzikrul Husnani, sè molja salèrana Kiai Haji Faridul Ahsan beserta majlis keluargaèpon, sadhâjâ para pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, Majlis Wakil Cabang Kecamatan Sumber Malang, jhughân pengurus ranting yang hadir pada malam hari ka'dinto, sahibil bait sakeluarga, para ajunan sadhâjâ, muslimin, muslimat, muhibbin, muhibbat, nahdhiyin, nahdhiyat, kasadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ mencintai. Tak lupa mungkin hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Desa, desa ponapa, kan? Kalirejo beserta perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, hafizakumullahu jami'ah. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ sè hadir terros dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Alhamdulillah, asokkor ka Ghustè Allah. Shalawat ma'as salam senantiasa mengalir deras ka haribaan Sayyidil Wujud, Sayyidil Kaunaini wath Thaqalain, Sayyidil Arabi wal Ajami, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kalabân pangarep, moghâ-moghâ kita sadhâjâ, keluarga, sana' poto kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, moghâ-moghâ terrosa ollèya ghiliyân barokah bân syafaat beliau. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mangkèn kaulâ atanya ka panjhennengngan. Panjhennengngan hadir ka ka'dinto karena cinta atau terpaksa? Karena cinta atau terpaksa? Apa wujud dan tanda cinta? Hah? Mon ngako cinta? Jâ-kajâ. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tanda cinta yang pertama, kata Nabi, orèng sè ngako cinta ka Ghustè Allah, kepada siapa pun saja, "Man ahabba syai'an katsura dzikruhu." Tandhâ-tandhâna orèng sè ngako cinta kepada sesuatu, orang tersebut sering bahkan banyak menyebut nama yang dicintainya. Oh, masih, wah. Sampèyan cinta ka sè lakè', setiap saat nama sè lakè' ada di dalam qalbu sanubarina panjhennengngan. Dâ' bârâ', dâ' tèmor, adhungngèng bân tatangghâ malao', madâjâ sè lakè' sè èkabânta. Mon tang lakè', yu, arapa? Sabbhâr. Engko' tekka' ta' èbâlânjhâi, ta' pa-apa, jâ', yu. Kor saarè, mon tello arè ta' ngokos sobluk, jâ', yu. Tang lakè' cè' sabbhâr, mon èghighiri neng-enneng malolo, yu. Kèng pèra' sobluk èpadârângnga jhendhâr pèra'. Ah, ngoso' berarti sè lakè' ghânèka. Orang kalau cinta, pasti sering menyebut nama yang dicintainya. Nèka tandhâ orèng cinta. Kaulâ bân panjhennengngan, sè lakè' misalla, pan kacong misalla cinta lebur ka mano', pokok dâ' bârâ' dâ' tèmor mano' sè èkadhungngèng. Sapè, sapè, dâ' bârâ' dâ' tèmor sapè sè èkadhungngèng. Dibâ'ân paju limusinna rowa, Ka'. Boh, iyâ, Lè', paju 50 juta. Poh, wa cè' larangnga, iyâ, ètoro'è bân sertifikat tana polè. Oh, iyâ tanana sè larang jârèya. Mon limusinna ta' patè larang, jâ. Ghi, nèka orèng mon cinta. Padâ bu-ibu, cinta, lebur, senneng, agosip. Tao gosip, mèyan? To'-koto' kènè', arowa gosip, ghi, digosok tambah sip, ghi. Orèng mon pon lebur agosip, tekka' neng pangajiân dhâddhi. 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 Can sè budi, "Lè', Lè', apa? Bâssaghi wa sè kerudung hijau." Arapa? Coba ghellângnga, takèr nem-ennem èyangghuy kakabbhi. Èkowa. Sè budi nyander kèya, kledhuk-kledhuk, jhâ' nger-maènger. Arapa? Jârèya ghi' andi' otang ka engko'. Èkowa. Ai, oh, berarti ghi' bânnya' otangnga jârèya. Sè anu ta' narèma kèya, "Lè', ta' ollè. Ta' ollè abhânta'an jhubâ'ân orèng. Arapa? Kè engko' pèra' abâlâ'â." "Apa bâlâ apa?" "Jârèya sè èyangghuy bânnè emmas." Èkowa. Ah, salaka, yâ. Lah, nyamana orèng senneng. Ghi' berbicara, tapè ghânèka pembicaraan sè jhubâ'. Padâ bân kaulâ bân panjhennengngan senneng ka Ghustè Kanjeng Nabi, senneng ka Ghustè Allah. Wherever and wherever we are, we must remember to Allah, and we might love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa, can, ma' kopa'? Artèna apa? Mon ta' tao sih. Kaulâ onèng kèya, kè, bhâsa Inggris apa? Black sweet. Artèna black bâddhân biskuit, èko. Tekka' sapa tao. Ghi, ghânèka. Di mana pun dan kapan pun aku berada, ketika aku mengaku cinta kepada Allah dan Rasulullah, maka asma Allah dan Rasulullah selalu ada di hati dan di kepalaku. Ghânèka. Mèlana panjhennengngan, alhamdulillah, asokkor bâdâ neng è majlis sholawat Dzikrul Husnani. Moghâ-moghâ sè akompol neng è ka'dinto pangghunân ngaollèya barokah bân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan, para tan-tarètan, bhâdhân kaulâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Pon, mangkèn nèka kaulâ atanya. Hah? Sih, ma' cè' ghâjâna ro-nyoro kèyaè sampèyan. Nah, èngghi, kaulâ manjhengnga, kaulâ ghellâ' toju' karna capè' nèka. Karna èpakon kèyaè cangkolang abdhina. Pon, kaulâ mangkèn atanya, kan kamolotan nèka ghi. Oh, Maulid Nabi. Mangkèn nèka situasi neng è ka'dinto nèka petteng napa tèra'? Pakompak, petteng napa tèra'? Arapa ma' tèra'? Bâdâ? Sala. Empèyan lagghuna entar ka toko lampu, pas mellè merek lampu yang paling bagus. Napa? Philips, ghi. Marè ghânèka uwatta nyarè sè palèng rajâ. Marè dâri toko papagghun ghânèka cekka' neng è eddossa, pas entar ka compo'na sabâ' neng è kamarra. Lem-malem tèngghu, kamarra petteng napa tèra'? Berarti yang membuat situasi terang bukanlah lampu, tapi cahaya yang memantul di balik, bhender napa enten? Oleh karena itulah, 14 abad sè tapongkor, 1400 tahun yang lalu, dunia khususnya Jazirah Arab gelap gulita. Bukan karena tidak ada penerang, tapi hatinya yang gelap sobung syariat panduan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana ta' jhârâng neng è Arab ka'dinto lambâ', è jhâmanna jahiliyah, Orèng towa membunuh anaknya, ana' matè'è rèng seppona, itu hal yang wajar di zaman jahiliyah. Anapa? Karena petteng jiwana, karena ètotop hatinya kalabân napsona sè èpakaadâ', tadâ' syarè'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan asokkor ka Ghustè Allah. Èpadâteng bân Ghustè Allah cahaya. Sebagaimana firman Allah, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin." Telah datang bagi kalian semua, masyarakat Indonesia, masyarakat Kalirejo. Minallah, dari Allah. Apa yang datang? Nurun, cahaya. Imam Jalaluddin As-Suyuti asareng Imam Jalaluddin Al-Mahalli nolès sèttong kètab tafsir, nyamana Tafsir Jalalain. Sè maos neng è pesantren-pesantren. Anapa ma' ènyamaè Tafsir Jalalain? Karna sè duwâ', sè nolès duwâ' Jalaluddin. Napa ama'naè nur? Sè maksud nur adalah Sayyidil Wujud, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Dhâddhi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anèka èsebbhut bân Allah sebagai cahaya. Makanya, alhamdulillah, malam ini spesial, Kiai. Spesial ka'dinto. Yang diperingati Nabi Muhammad adalah cahaya, sè aceramah kateppa'an nyamana Ahmad Nur juga cahaya. Cahaya kakabbhi. Sè è budi, sè hadir, bâdâ Bu Ennor nyamana. Hadir kakabbhi kèya. Serba cahaya. Ya Allah, moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan hati kita yang gelap, barokana Kanjeng Nabi èpatèra' bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Berarti hidup ka'dinto, para tan-tarètan, butuh cahaya. Apa arti hidup mon sobung cahaya? Kaulâ èmot dâ' ka dhâbuna Sunan Kalijogo. Onèng ka Sunan Kalijogo? Dimma ta' tao? Engko' ta' tao kèya jâ. Sunan Kalijogo nèka morèdda Sunan Bonang. Sunan Bonang anèka pottrana Sunan Ampel. Sunan Ampel anèka pottrana Syekh Ibrahim As-Samarqandi sè astana bâdâ neng è Syekh Ibrahim As-Samarqandi, putra dari Syekh Jamaluddin Al-Kabir, otabâ terkenal dengan sebutan Syekh Jumadil Kubra, sè astana bâdâ neng è Mojo Agung. Ranying lopot iyâ jârèya. Sè penting bâdâ mojona, kè, ko. Iyâ, bunto' rengkèng ta' padâ, jâ. Nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja. Napa dhâbuna Sunan Kalijogo? Urip iku urup. Hidup itu bercahaya. Apa arti hidup kalau tidak ada cahaya? Cahaya yang berarti adalah cahaya cinta di dalam hati. Mangkana odi' tanpa cinta, dia tidak akan pernah sempurna dan bahagia. So, ta' bisa. Where there is life, there is love. Where there is love, there is God. Di mana ada kehidupan, there is love. Di situlah ada cinta. Dan di mana ada cinta, di situlah ada Tuhan sang pemilik cinta. Mèlana para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, abâ' asokkor ka Ghustè Allah, bâdâ cahaya, cahaya yang di dalam dirinya cinta kepada umatnya. Moghâ-moghâ kehadiran ka'dinto kita asholawat ka Kanjeng Nabi, anèka ngèbâ'â tèra' alam sadhunnya sadhâjâna. Amin. Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nah, karena Rasulullah adalah cahaya, sementara alam ka'dinto dicipta untuk ada cahaya agar bahagia, agar samporna. Mèlana ulama-ulama kita, termasuk juga ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama, open ka kaulâ bân panjhennengngan nyadhiyâ'aghi bheddhâ, bheddhâna sè anyama molotan. Ya Allah, anèka, nèka bheddhâ. Mon tadâ' ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama, saya yakin tradisi-tradisi sè è dhâlemma bâdâ wasilah nyambhung ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka akan buyar dan tidak akan ada. Mon tadâ' ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Dhâddhi asokkor abâ' bâdâ ulama NU. Mèlana neng è Sumber Malang, bâdâ MWC dâ' ka'dinto Rabu Kè Fauzi. Dukung program-program beliau sadhâjâna. Karena mon tadâ' NU, maka kegiatan program-program keagamaan anèka pasti akan tergeser dan pasti akan èngghi ka'dinto tergusur pada akhirnya. Anapa? Sobung sè macekka', sobung sè ngajhâri, sobung sè ngajhâk, sè ajâgâ kaangghuy macekka' tradisi ka'dinto. La mèlana kaulâ bân panjhennengngan asokkor. Anapa? Karna molodhân ka'dinto èdhâddhiyâghi lan-jhâlân, wasilah kaangghuy ngondhu rahmaddhâ Ghustè Allah. Anapa ma' èdhâddhiyâghi wasilah? Karna sè penting nèka sè èhormat è dhâlem molodhân Sayyidil Wujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon. Lambâ' nèka bâdâ carèta. Poron mèrengngaghi carèta, ghi? Nah, kaulâ acarèta ghâllu. È jhâmanna Raja Khalifah Malik bin Marwan, anèka bâdâ seorang pemuda, yang kemudian pemuda ghânèka mengendali otabâ mengendarai binatang otabâ hewan tunggangannya. Ampon, sè pemuda ghânèka. Ketebak, ketebuk, ketebak, ketebuk, kik. Ketebak, ketebuk, ketebak, ketebuk, kik. Suara siapa? Suara saya. Ai, èrèken jhârân engko'. Ai, toronna engko' rèya. Ma' nga' rèya lèngkar rejjo rèya. Sing la ta', empèyan coba perhatikan suara siapa. Kan pon pertanyaanna nga' ghânèka. Bânnè suara apa? Suara siapa? Masa bâdâ jhârân neng è panggung rèya? Lah, neng. Para tan-tarètan sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi, ghi, marè cengar, ghi, marè ta' tèdung empèyan, ghi. Nah, nah. Ampon, ètunggangi jhârân ghânèka, tebak, tebuk jhârân. Akhèrra napa? Di tengah perjalanan kuda ditunggangi ghânèka, liar kudanya. Sè awalnya jinak, liar, pas. Napa mon ca'na rèng ka'dinto? Ngamok, ghi? Ngamok, ngamok jhârânna, ta' bisa terkendali. Maso' ka longlongan, kalowar dâri longlongan, ka lorong rajâ. Akhirnya, singkat cerita, di jalan sè besar ghânèka, lorong rajâ ghânèka, nèka pas ada putra mahkota lèbât neng è jhâlân ghânèka. Tambu santa' sè nyamana kuda ta' terkendali, langsung merrè ètabrak putra mahkota. Dar! Nyamana tabra'an. Mon tabra'an, dar, ya bânnè tabra'an, rowa. Rowa film nyamana. Tina sè tèdung ma' jâgâ jârèya. Tina. Iya. Ini lagi. Lah, ètabrak, tabra'an. Mati seketika itu putra mahkota. Ampon, tersebar berita itu ke raja. "Raja, ada apa? Putra mahkota panjhennengngan telah wafat." "Lah, siapa sè bângal matè'è tang ana'?" "Seorang pemuda." "Ma' bângal?" "Bukan pemuda sè aniyat, tapè jhârân ka'dinto liar. Bawa ke sini, aku akan hukum seberat-beratnya. Kalau perlu, aku penggal lehernya dengan tanganku sendiri." Karena hukum malambâ' hukum kisos. Mon matè'è orèng, èbâles èpatè'è. Ampon, singkat cerita, kau dibawa ke raja karena kau telah membunuh putra mahkotanya. Ampon, jhâlân sè pemuda ghânèka. Pon putus asa, tapè serra ka Ghustè Allah. "Ya Allah, bismillahi tawakkaltu 'alallah. Abdhina nyerra'aghi ka ajunan, ya Allah, matè odi' di ajunan, ya Allah. Sè penting barokah akhir hayat abdhina husnul khatimah." Jhâlân, ajhâlân. Dekat, mendekat ke kerajaan, apa yang terjadi dalam hati pemuda ghellâ' akarettek. Napa karettek ka atèna? "Ya Allah, mon ajunan masalamet abdhina dâri peristiwa ka'dinto, dâri musibah yang besar ka'dinto, abdhina aniyata, ya Allah. Abdhina aniyata, aniyat ngormata kalahiranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Pon, bâdâ neng è dâdâna aniyata Kanjeng Nabi. Ampon, dâpa' ka kerajaan, dibuka pintu kerajaan. Apa yang terjadi? Raja yang awalnya benci sebenci-bencina akan dipenggal dengan tangannya sendiri leher pemuda ghânèka yang telah membunuh putra mahkotanya. Yang awalnya benci, melihat wajah pemuda ghânèka berubah menjadi senang. Aghellâ' mèsem sè raja. Awalla pon marongo', pon marongo' mèra, pas tersenyum melihat wajah pemuda ghânèka. "Cong," cè' sè ngaca'an mangkèn. "Cong." "Ponapa, Raja?" "Bâ'en andi' èlmo apa?" "Bu, sobung kaulâ ta' andi' napa." "Andi' amalan apa?" "Sobung." "Pastè bâ'en dâ' enjâ' akarettek atèna. Ayo, akarettek apa?" "Èngghi, Raja, kaulâ ghellâ' pon pasra, pon. Ka Allah pon pasra para' dâpa'a ka karajaan dhân kaulâ aniyat. Ya Allah, mon ajunan, ya Allah, masalamet abdhina dâri peristiwa musibah yang ka'dinto, ya Allah. Abdhina aniyat ngormata kalahiranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Oh, jârèya, Cong, niyatta bâ'en." "Èngghi, Raja." "Pantessan atèna engko' sè bâji', Satèya aobâ menjadi sennang. Jhâng bâ'na arèya aniyat ka Allah lèbât Kanjeng Nabi. Ya muqallibal qulub, Allah Dzat yang Maha membolak-balikkan hati, èobâ tang atè lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra napa ca'na rajâ? Karena bâ'na ngormat kalahèranna Kanjeng Nabi, mulai saat ini aku bebaskan dan aku maafkan, èpabebas dâri hukuman ta' èokoma bâ'na, èsapora dhusana. Karena bâ'na aniyat amolod, ya, arèya kalambhân, ya, pèssè 3000 dinar, uang emas, sanapa juta ghânèka, mon? 3000 dinar. Ya Allah. Orèng lakè' ghânèka yang awalnya ketakutan karena ampon èpatè'ana, karena aniyat amolodhâ, ghi' ta' amolod, ghi'. Ghun pèra' aniyat amolodhâ, apa yang terjadi? Èpabebas dâri hukuman, malah ollè rejekkè pèssè 3000 dinar. Nèka coba dhâddhiyâghi wasilah panjhennengngan. Panjhennengngan mon andi' otang, aniyat neng è atèna. "Ya Allah, mon sè ngènjhâmè dhân kaulâ, sè ngotangè dhân kaulâ èpaloppa, abdhina amolodhâ, ya Allah." Insyaallah loppa di hari itu, lagghuna enga' polè. Ètaghi. Artèna napa dâri carèta ka'dinto, para tan-tarètan? Rasulullah nèka wasilatul uzma, wasilah yang agung untuk nojjhu ka Allah bân ngonḍhu rahmat ridhâna Allah. Nèka istimewa. Bânnè persoalan molodhânna yang istimewa, tapi sè èhormat itulah manusia agung yang istimewa. Mèlana kita, kaulâ bân panjhennengngan, ulama Jam'iyah Nahdlatul Ulama ngajhâri kita, kodhu sekken ka Rasulullah. Wasilana lèbât Kanjeng Nabi, lèbât Kanjeng Nabi, lèbât sahabat, lèbât sahabat, lèbât ulama. Nèka penting. Dhâddhi abâ' jhâu-jhâu dâri ulama, karena ulama sè ngaterraghina abâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kita sè ngangghuy wasilah Kanjeng Nabi, nèka. Nabi Musa, onèng ka Nabi Musa? Nabi Musa nèka, anèka lambâ' dikejar-kejar oleh Fir'aun dan pasukannya. Pon, kejar-kejar, èbung-tabung. Ètabung para tan-tarètan, apa yang terjadi? Neng è dâlem, è lowar, è adâ'na Nabi Musa, anèka ada lautan luas yang menghampar luas. Ampon. Adhu, ca'na Nabi Musa, arowa è adâ' bâdâ tasè', è budi pasukan Fir'aun bersama pasukannya ingin memergoki engko', ingin mèghâ engko' rèya. Bârâmma rèya? Mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina dalam situasi yang terhimpit, ya Allah, yang mendesak, ya Allah. Di belakang bâdâ Fir'aun, ya Allah. Matè'ana bhâdhân kaulâ bân pasukan jamaah bhâdhân kaulâ, ya Allah. È adâ' bâdâ lautan yang menghampar, ya Allah. Apa yang harus saya lakukan, ya Allah?" Napa dhâbuna Ghustè Allah? "Musa, pukulkan tongkatmu ke lautan itu." Ampon, èpokol bân Nabi Musa. Duwâr sèttong. Duwâ' èpokol tello'. Lèma' kalè. Tujuh kali. Sembilan kali belum terbuka dan belum terbuka lautan ghânèka. Pagghun terhampar luas. Posang Nabi Musa. Èbâtek polè 10 kalè. Pagghun kèng tidak terbelah lautan. Ai, alènga', ya Allah, semakin mendekat Fir'aun dan pasukannya, arèya ghi' pagghun ta' terbelah. Mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, kadhi ponapa ka'dinto, ya Allah? Ca'èpon ajunan soro pokollaghi tongket abdhina, ma' pagghun ta' terbelah ka'dinto, ma' pagghun ghi' terhampar luas ka'dinto, ya Allah. Sementara Fir'aun sudah ada neng è belakang abdhina, ya Allah." Napa dhâbuna Ghustè Allah? "Musa, bacalah, maca'a bâ'na sholawat dâ' ka tang Nabbhi Muhammad." Kemudian Nabi Musa maca, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin Nabiyyil Ummiyyi." Pukulkan tongkatmu, Musa, èpokollaghi, terbelah lautan. 10 kalè, kol-pokolan ta' abukka'. Anapa? Karena tadâ' kuncina pintu rahmat. Siapa kunci pintu rahmat? Adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nèka Nabi Musa ghi' atawassul lèbât Kanjeng Nabi. Napa polè nga' bâ'-abâ'ân? Mèlana para tan-tarètan, tongket ghânèka menjadi isyarah ketika NU mau dilahirkan, NU mau didirikan oleh Syaikhuna Muhammad Khalil Al-Bangkalani, isyarahnya ngutus Syaikhuna Kiai Haji Raden As'ad Samsul Arifin. Moghâ-moghâ kita ngaollèya barokah beliau-beliau sadhâjâna. Èutus ngèbâ tongket soro serra'aghi dâ' ka Syekh Hasyim Asy'ari è Jombang. Sè èbâca ayat tentang Nabi Musa, tentang tongket ghânèka. Anapa ma' ta' tongketta Nabi Yakub sè èbâca? Anapa ma' ta' tongketta Nabi Daud sè èbâca? Ma' teppa' ka carètana tongketta Nabi Musa. Karena tongket Nabi Musa sudah ada wasilahnya, wasilatul uzma, asma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghânèka carètana. Anèka ta' wang-buwang. Dhâddhi ulama-ulama NU nèka abâdhi maulid sanèka, majlis sholawat anèka kaangghuy abâ' semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mon pon semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah apapun yang menjadi kendala keinginan kaulâ bân panjhennengngan akan ètotta' bân èkabul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana ayo asareng kèyaè ka'dinto. Kè Farid ka'dinto bân sadhâjâ majlis-majlis ka'dinto, pembina-pembina majlis Dzikrul Husnani ka'dinto, ayo pasèpa' kaulâ bân panjhennengngan asholawat, ghi. Orèng mon pon asholawat cinta, dhâbuna ulama, sholawat kita yang banyak ka'dinto akan napa? Bâdâ dhâggi' dhâddhi murabbi, ghuru pas neng è atè kita, Mas. Karena bâdâ an-nur ghânèka sholawat ghânèka. Sè nyoccèyana, sè abersèyana atè, atè sè dengghi èpaèlang barokana sholawat. Aduh, dahsyat majlis dzikir sholawat nèka. Nèka bâdâ sèttong carèta nèka, kaulâ poron acarèta polè, ghi. Lambâ' nèka bâdâ seorang kèyaè. Kèyaè terkenal. Ampon ajhâlâna ka majlis ghânèka, pengajian. Di tengah perjalanan, karena jauh, enga' kaulâ dâri Situbanda, misalnya ka Jember, misalnya, otabâ ka Probolinggo, bâk jauh perjalanan nèka. Ampon. Nah, kaulâ biyasana mon neng è dâlem perjalanan, anèka kocca èbukka', kalambhi nèka èbukka', alengngen, napa nyamana, akaos, kaos pendek. Toron sè kèyaè ghânèka, baju kebesaran kèyaè ta' èangghuy, jubana ta' èangghuy, ten. Toron, mellèya napa? Mellè minuman neng è keramaian, angghep neng è lon-alon. Ampon, toron sè kèyaè nèka. Nèka carèta nyata. Dâpa' ka lon-alon, tiba-tiba malè transaksi jual beli minuman ghânèka, kèyaè mellè. Pas tiba-tiba, napa, bughigghâ kèyaè, montengnga kèyaè, bâdâ adulit, bân kalambhina bâdâ arènta' narè'. Takerjhât sè kèyaè, "Ai, sapa sè adulit engko'? Samolaè adâ' sè bângal adulit monteng, arèya ma' bâdâ sè adulit monteng rèya." Alènga' para tan-tarètan, ternyata siapa? Ada wanita glowing-glowing. Onèng ka glowing, kan? Glowing nèka mon ca'na bhâsa mangkèn inner beauty. Kecantikan yang dari dalam. Cantik, bânnè cantik luar, yo. Glowing nèka bânnè cantik luar. Ghi penting kèya abâddhâ empèyan, tapè sè palèng penting dâri bâbâ, dâri dâlem. Napa dâri bâbâ? Cahaya shalawat ghellâ'. Empèyan mon lebur ashalawat, dina pon abâddhâ kèya nyang-arnyang rowa. Beddhâ' FIFA nomer 4 rowa, angghuy pon. Tapè mon shalawatta mantep, wuh, glowing tanpa bercahaya. Ollè glowing. Tapè jhâ' saker glowing nasè' ghuring ghângan nangka. Anapa sè binè' mowana glowing, sè lakè' talka? Arapa ma' talka? Jhâng bâjârânna 200, beddhâ'ân 700, arangka' sè lakè' jârèya. Empèyan ollè a-glowing, tapè kodhu menyesuaikan kemampuan sè lakè'. Lah, pabânnya' maca shalawat, noro' kèyaè ka'dinto, insyaallah glowing dengan sendirinya. Ghi? Tidak pon. Glowing nèka napa? Glowing nèka dâri atè. Mon atèna lebur ka Kanjeng Nabi, bercahaya, bercahaya. Ghi? Nèka panjhennengngan, ya Allah, ra'-tèra'. Ma' bisa tèra'an lampu. Lampu sorot tèra'. Ghi. Nah, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pon, lanjut. Ya, ternyata ètèngghu, ya Allah, ma' cè' raddhinna, glowing bâbinè' ghânèka. Ètanya'aghi, "Apa maksodda bâ'ân lid-dulidan sèngko'?" Mèsem ghânèka. Napa pas ngoca' ghânèka orèng ghânèka? "Mas, izinkan aku semalam bersamamu." Ca'na ghellâ', padahal ta' kennal, ten. Kemudian napa? "Bâ'na apa maksodda bâ'ân jârèya?" "Kaulâ adhâghângan molaè ghu-lagghu ta' paju sampè' ka lem-malem." "Adhâghângan napa kabâlâ ka sèngko' èbelliyâ bân sèngko'?" "Lambâ', Kèyaè. Ta' tao jâ' adhâghângan apa, pas langsung èbelliyâ bân Kèyaè. Èbelliyâ bân sèngko'." Karena nèka bâbinè' nèka todus, semua wanita punya rasa malu. Dengan hiasan, "Kaulâ adhâghângan soca, kèng soca pusèr bhumè." Kemudian nèka para tan-tarètan paham sè kèyaè, "Ya Allah, Arèya ma' teppa' ka wanita malam. Ternyata wanita tadi al-baghiyah, wanita malam otabâ wanita penghibur. Mon ca'na rèng ka'dinto napa? Noksen, noksen, ghi. Nah, teppa' ka noksen nèka. Nèka teppa' ka noksen pas. Adhu, ca'na sè kèyaè. Apa maksodda bâ'na? Èngghi, izinkan saya, wahai Mas, bersamamu semalam. Ah, ca'na sè kèyaè. Oh, teppa' arèya, arèya dakwah. Iyalah, mon noro' engko', ayo noro' samalem. Pèrak ghânèka, para pèrak. Ampon, ajhâlân jhâng kèyaè. Kendaraannya luar biasa sè dhi' kèyaè ghi, ampon. Kaulâ ta' onèng mèrekka, ghânèka carèta pèra' neng è kètab ghi. Anèka carèta napa nyamana mèrekka kaulâ ta' onèng, ten mèrek napa. Sè jelas pon essip pon, ampon. Ca'na sè ghellâ', sè noksen ghânèka ghellâ'. Lah, ampon, neng è atèna, "Buh, arèya tolos rèya, bintang lima." Ngabâs kèyaè kan soghi, bintang lima. Jhâlân. Arèya dâ' emma' arèya. Aèla, ca' noro' engko' samalem, ca' osa ca' bânnya' bânta. Abit parjhâlânan. Pas kemudian lèbât Teggâlân, enga' kaulâ ghellâ' lèbât Cemara, adâ' sakalè roma. Ai, ca' engko' bâdâ, marèn bâdâ ongghu. Ini ghi, ada kehidupan marèn. Lah, ampon ajhâlân petteng-petteng, ca'na sè atèna. Adhu, arèya ma' lèbât petteng ngajhâk entara ka hotel, èpatè'ana engko' rèya palèng. Ca'na sè bâbinè' ghellâ'. Ampon akhirnya, dâ' emma' arèya ma' cè' jhâuna, mara la ca' noro' engko' samalem bâ'na. Ayo la kadhung neng è dhiyâ. Enjâ' abâliyâ, ta' ollè abâli. Arèya tadâ' la jhâu la dâri rumahan rajul. Ayo la marèn dâpa'. Ampon, akhirnya pas budhu penerang pas ca'na sè bâbinè', "Buh, arowa la, mungkin arowa hotelnya. Arèya villa mungkin di atas gunung." Ca'na sè bâbinè' ghellâ'. Akhirnya napa para' dâpa'a monyè son-sonan nèka. Sholawat nèka menggema para tantarètan. Sholawat nèka èbâca ka kabbhi. Oh, ca'na hotel ma' nyarnyèng apa rowa? Ai, jhâ' la, arèya pangajiân. Boh, abâliyâ bhâi ta' bisa. Nompa' apa bâ'na? Engko' ta' kèra ngaterraghi bâ'na. Akhirnya terpaksa noro'. Ampon, toron kèyaè cerdas. Nyamana kèyaè cerdas. Toron langsung panitia èkobâ'â. Ya. Cangkolang ka panitia, "Ponapa, Kèyaè?" Ma' nyaèna kalambhina bâcca ècapo' ojhân ghellâ'. Mènta'aghi baju busana muslim lengkap bân kerudungnga. Nyamana noksen kan ta' mungkin ngangghuy baju anu, kerudung kan. Bajuna palèng ta' you can see. Onèng you can see, sampèyan? Kan bahasa Inggris, ya. You itu kamu, can itu dapat, see itu melihat. Kamu dapat melihat buluna kalèmongan. You can see kan tadâ' lengngenna, yu. Bâdâ rèng Kalirejo ngangghuy you can see. Si tadâ' kè, mon legging bâdâ. Kok, ya padâ jârèya. Mon mangkèn sobung kè, lagghuna Tegal bâdâ. Lah, nèka singkat cerita, lah, dâpa' dimma la? Ah, terus, ya, ma' nyaèna kaojhânan ghellâ', ampon, ènyarèyaghi sè palèng bhâghus, èbâghi, ca'na sè kèyaè. Ya, angghuy, boh, dâ' emma'a. Boh, toron, noro' toron, enten neng, wah, toron, toron. Akhirnya toron, èsalamani, ècabisi kabbhi. Ma' nyaè dadakan. Bânnè ghun pèra' tahu dadakan digoreng 500-an. Anèka nyaè bâdâ dadakan kèya. Lagi ma' nyaè noksen dadakan. Singkat cerita, nèka èterrossaghi carèta nèka. Nah, ampon lastarè, ampon, ceramah sè kèyaè. Lastarè aceramah pas muslimat fatayat anèka to'-koto' lèbât panitia. Kèyaè cangkolang. Ka'dinto muslimat fatayat Kalirejo, cè' sè mangkèn ghi. Fatayat muslimat Kalirejo, terro barokana duwâna ma' nyaè ka'dinto. Ca'na sè kèyaè, "Uh, kakan jârèya bâ'na èkowa." Langsung pas èbâghi, "Nyi, ya, rèng Kalirejo, terro duwâna barokan bâ'na, Nyi." Oh, ngoca', "Buh, bârâmma jhâ' ta' bisa aduwâ kan?" Èkala' sè nyamana ka'dinto, ngètèk nangès sè ma' nyaè. Padahal, nangès tako' ngètèk, akemmèya ta' dhâddhi, kor. Coba empèyan mon ta' biyasa nabu' mik, pas nabu' mik, maca' cer-cer empèyan. Anèka ghânèka ta' biyasa bânnya'an orèng. Can jamaah, ya Allah, ma' nyaè, aduwâ larut nangès wusul ilallah, dâpa' ka Allah, nangès kakabbhi jamaah ghânèka. Padahal arèya nangès bânnè duwâ, tapè ngètèk arèya. Ya Allah, nangès. Sè dhisa, adhu, jhâ' sambhungnga ma' nyaè nangès, nangès kakabbhi. Nangès ècapo', "Ya Allah, bânnya' dhusa," can jamaah sè ma' nyaè, ai, ma' laèn rèya engko'. Ngètèk ma' nyaè. Lah, singkat cerita, para tan-tarètan, ampon, nangès larut semuanya, ècabisi ma' nyaè polè. Nèka èsingkat, mon ta' èsingkat tello malem ta' marè, jâ. Acarèta ma' nyai dadakan malolo pèra', ghi. Nah, lastarè ka'dissa' ècabisi, bânnya'. Oh, pèssèna bânnya'. Ma' nyai, ghi kan? Ma' nyai. Mangkana kaulâ ta' ngèbâ ma' nyai, mangkèn panitia tako' katempowan acabis ka ma' nyai. Mangkana kaulâ kadhibi', bi. Iyâ, ghi. Nah, nèka. Ampon, ècabisi, ma' nyaina cabis bânnya' pèssèna, dâpa' ka mobil. Nangès pagghun sè ma' nyai ghânèka. Enten, abhâsa, Mas. Empèyan sebenarnya, engkau sebenarnya siapa? Kok merubah hati? Apana sè obâ? Nèka ollèna pèssè bânnya' kaulâ pon. Nèka oca'na sè bâbinè' ghellâ'. Bâlâ, hillul laki. Ini uang ini halal bagimu. Ala' kala' bâ'na rèya. Ampon, berbincang-bincang neng è mobil, akhèrra pas èyater polè dâ' ka tempat ghellâ'. Lon-alon ghellâ' kan katemmo neng kassa'. Ya, engko' kan ghellâ' nemmo bâ'na neng è dhiyâ, silakan èyaterraghi polè bâ'na neng è dhiyâ. Napa? Akèpa? Enten, Mas, enten. Jhâ' pakecewa'aghi dhân kaulâ. Apa maksodda? Kaulâ pon kadhung èkoca' ma' nyai. Maksodda, ghi' angghep kaulâ ma' nyai sebenarnya pon. Maksodda, ghi' ka ma' nyai kaulâ pon, Kèyaè, kowa. Ca'na kèyaè elektrik. Ah, ma' bhâghus kèya, rè, kowa. Ai, kèyaè ta' bhâi èbâr jhâ', ghi. Lah, alapor ka ma' nyaina ka sè bengkona. Boh, engko' andi' ma' nyai ghi' ngèrèng pon bârâmma jamanna ca'na sè ghânèka. Pokokna kaulâ ta' bisa, hatiku tak bisa terpaut erat denganmu. Sie. Nèka, apa nèka? Apa ya mau? Si, bagian penerbang nèka. Nah, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Lah, ampon, pon terro ka sè kèyaè ghellâ' nèka. Palèman sè kèyaè lah, ayo laporan engko' lu ka ma' nyai. Ampon, laporan para tan-tarètan. Ka ma' nyai. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dâteng buka, "Iyâ, Lè'." "Yâ, engko' nyambi berkat duwâ'ân." Berkat napa? Arèya berkat kerrèngan, arèya berkat sè odi' rèya. Boh, napa nèka, Ka'? Lè', arèya, Lè', carètana nga' rèya. Arèya orèng nakal. Kemudian èghibâ ka pangajiân, pas obâ atèna. Terro pas abhârengnga sèngko', terro asolawat, terro pas ngajhiyâ, ambuwâ sè nakala, asalkan syaratnya satu. Napa syaratnya? Asalkan èkabinè bân sèngko'. Bârâmma mon ca'na bâ'na, Lè'? Napa? Wanita yang soleha. Kalau ini demi dakwah, abdhina jangankan di dua, di tiga dan di empat abdhina ridho dan rela. Coba. Ayo. Bârâmma sowarghâ nèka? Bârâmma sampèyan, mon nga' nèka? Ada, ada. Ya Allah. Kaulâ acarèta, acarèta nga' nèka ka ma' nyai kaulâ, ngoca' manjheng, "Boh, ndak apa-apa, silakan Abi," kan bahasa Indonesia ka kaulâ, "Silakan Abi, ndak apa-apa, berduakan saya, ndak apa-apa poligami, asalkan tiga syarat." Napa syaratnya? Harus ada yang lebih cantik dari saya. Wah, ghâmpang ca'na kaulâ ghi, na'-kana' mahasiswa bânnya' kaulâ din-raddhin ca'na kaulâ. Terus yang kedua apa? Harus hafidhah, karena aku tidak hafidhah. Harus cari sè hafal Quran. Ghâmpang ca'na kaulâ, bânnya' è dhuk-pondhuk. Kemudian apa yang ketiga? Langkahi dulu mayatku. Eh, wah. Enjâ', ta' dhâddhi kok. Ta' dhâddhi melangkahi mayatmu, karena aku sudah setia padamu. Onèng ka setia, sampèyan? Napa? Setiap tikungan ada. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja. Pon, akhèrra napa? Èkabin bân kèyaè, orèng sè ghellâ' sè nèka mellèr. Seketika itu hanya 1 jam bâdâ neng è majlis sholawat, bâdâ è majlis dzikir, atèna èobâ, perangainya dirubah oleh Allah. Walaupun sudah bertahun-tahun maksiat, hanya longghu bân kèyaè, hanya ngoladhi salèrana kèyaè, samobil pèra' 1 jam di tempat majlis sholawat, walaupun ghânèka ta' asholawat karena ta' onèng asholawat, cuman hatinya diketok oleh Rasulullah melalui bacaan masyarakat sholawat, èobâ bân Ghustè Allah, sè awalla mellèr, sè awalla nakal, èobâ dhâddhi wanita soleha. Napa maksud carèta ghânèka? Orèng mon serrèng akompol bân majlis-majlis sè bhâghus, bân kèyaè, bân salèrana sè morjâ, para kèyaè-kèyaè sadhâjâ, asholawat ka Kanjeng Nabi, hatinya akan èobâ sè jhubâ' èpadhâddhi. Anèka pèra' samalem, empèyan sabbhân malem, sabbhân minggu, asareng kèyaè, asareng majlis Dzikrul Husnani. Ya Allah, kaulâ yakin atè kita tettep èpacinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Oleh karena itulah, ayo rajut kebersamaan asareng kèyaè ka'dinto, kaangghuy kita areng-sareng shalawat ka Rasulullah. Orèng mon pon ashalawat ka Rasulullah, ya Allah, hatinya akan rindu. Mon pon rindu ka Kanjeng Nabi, nyamana orèng rindu, dâ' bârâ' dâ' tèmor selalu menyebut namanya. القلب المتيم بطه النبي، يا نبي، وصلى وسلم ala Taha Nabi, nabinal mukarram, nabinal musyarraf, Tahal Arabi, Tahal Arabi. Bersama. Al-qalbul mutayyam bi Tahan Nabi, ya Nabi, shalla wa sallam ala Tahan Nabi, ya Nabi, nabinal mukarram, nabinal musyarraf, Tahal Arabi, Tahal Arabi, al-qalbul mutayyam bi Tahan Nabi, ya Nabi, wa shalla wa sallam ala Tahan Nabi, ya Nabi, nabinal mukarram, nabinal musyarraf, Tahal Arabi, Tahal Arabi. Al-qalbul mutayyam, hati mon pon rindu ka Ghustè Kanjeng Nabi, masa rindu ghânèka ta' bisa terobati sebelum orang itu selalu menyebut dan berjumpa dengan orang yang dirindu. Atè kaulâ bân panjhennengngan nèka rindu pantes. Anapa? Karena kaulâ bân panjhennengngan èrindu bân Kanjeng Nabi. Sèttong ketika Kanjeng Nabi ka'dinto asareng sahabat apol-kompol. Apa kata Rasulullah? Dhâbuna Kanjeng Nabi ka sahabat, "Sahabat, engko' rindu kerrong ko'." "Kerrong ka pasèra?" "Ka tang tarètan, engko' rindu kepada saudaraku." "Bukankah aku saudaramu, ya Rasulullah?" ca'na sahabat. "Bânnè, bâ'na sè laèn arèya kakabbhi tang sahabat." "Loh, pasèra tarètanèpon ajunan yang dirindu, ya Rasulullah?" "Yang aku rindu, saudaraku, adalah umatku yang tidak bisa melihatku dan berjumpa denganku, tapi umatku cinta dan rindu selalu bersolawat kepadaku." Siapa dia? Kaulâ bân panjhennengngan sè hadir neng è ka'dinto tempat, abâ' èrindu bân Ghustè Kanjeng. Masa' Kanjeng Nabi rindu, abâ' ta' rinduwâ ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dhâddhi orèng mon pon rindu, ya Allah, ta' èghârâssa. Aèng mata nèka menetes ke dalam pipi ketika sholawat. Kan bâdâ kan qasidah? "Raqqat 'ainaya syauqan wa li Thaibata dharfata isyqan, fa ataitu ila habibi, fahda ya qalbu wa rifqan, shalli ala Muhammad." Assalam. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah. Assalam. Ya Rasulullah, assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Ketika rindu kepada Nabi, selalu membaca sholawat, tak terasa air mata mengalir memasahi pipi. Empèyan mon maca sholawat kan bânjir kèya, ghi. Sè aghili bânnè ma' rèpat è bâbâna èlong. Arapa nyeddhâ è budi? Apa dhâri ka sholawat nyeddhâ? Ghi, nèka. Ya Allah, fahda qalbu wa rifqan, hatinya menjadi damai dan tenang ketika dibacakan asma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga terros èpatennang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, sè terakhir, pas kaulâ marèna toron, nèka asholawat sadhâjâna, kaulâ terro asholawat jhughân. Anèka karena bab molodhân, kaulâ mangkèn akan membahas sedikit 5 menit tentang kelahiran. Yo, kaulâ atanya ka panjhennengngan. Panjhennengngan pon pernah melahirkan, Yu? Pernah rembi'? Mon dhâri wajahnya nèka kaulâ ngabâs, insyaallah tujuh sampai enam kali, èngghi? Arapa? Sangang kalè, ghi? Oh, bânnya' jârèya berarti. Ghi, ya, kaulâ mangkèn ajhâr nèka. Ghi, ajhâr bersama-sama. Orèng mon lahir, panjhennengngan bhâji'in dâlem kabâdâ'ân nangès napa anyanyi? Iyâ, tadâ' sè asholawat. Mè' pola, èbhu'na serrèng asholawat, bâktona hamil, ana'na lahir pas akosida. Lahir langsung, "Man ana?" Bâdâ? Semua anak yang lahir sedunia dalam keadaan, yo, apa yang terjadi ketika anak dalam keadaan nangis? Iya, iya, iya. Kan nga' ghânèka, ghi? Kan ghânèka mon nangès, arowa bânnè bhâji' apa ditinggal kekasih. Mon ngajhi kan, iya, iya, apa yang terjadi? Ketika bayi lahir, di sekelilingnya, ibunya, bapaknya, dokternya, bidannya, gembira, napa sossa? Oh, senneng lahir sè ana'. Iyâ, iyâ, can èbhu'en. Alhamdulillah, bâ'en lahir, Na'. Hilanglah penderitaanku 9 bulan, Na'. Engko' gara-gara bâ'en ta' nyaman tèdung, jâ'. Aghentang tengnga sakè', napanga tako' leddhu', Na'. Ya, duh, engko' gara-gara bâ'en 9 bulân ta' nyaman ngakan, ta' endâ' ka bâuna bakso. Mon kapenthol la tello tobung mayu. Kowa. Kadhâng kan nè-bânnè wa yuyu rèya. Mon ngèdhâm, "Mas, Mas, Mas, aku ndak mau bau sa bakso." Èmellèyaghi bakso bum ghânèka tello mangkok tompes. Bâcaan ta' endâ', Lè', sè ta' endâ' ka bâuna. Penthol la endâ', Bang. Apa bhidhâna bâu penthol bân bâu jhâng melekat menjadi satu jârèya? Ghi, la nèka. Loh, senneng sè èbhu'en. Duh, gara-gara bâ'en, alhamdulillah, bâ'en lahir. Bidanna bân dokternya, "Selamat ya, Bu. Bayi Anda lahir mungil, tampan." Loh, tapi kok beda dengan bapaknya? Ah, apanya yang beda? Iya, bapaknya asongot, arèya ma' ta' asongot. Bâh, jhâng bhâji' asongota. Pas bhâji' asongot kan viral. Bayi lahir di Desa Kalirejo dalam keadaan berkumis, itu pun obân. Ya, adâ' viral è TikTok jârèya. Ghi, la nèka, bu, senneng ngakabbhi sè embana, emba kakongnga, bârâmma tang kompoyya. Alhamdulillah.